Jadi, mauliate ma tutu di boaboa ni hatutuonnami. Asa tanda haroronami sian horong ni hulahula na marhahamaranggi. Jadi, mauliate ma hupasahat hami tu hasuhuton bolonnami, amangborunami saluhutna. Dison jongjong do hami, raja ni hulahulamuna na marhahamaranggi. I ma marga Sihaloho nang songon i marga Manalu. Amangboru dohot hamuna namboru, dijongkon do joujoumuna, i do na huingot hami. Ro do hami mangadopi dohot gokhon joujoumuna di apala tingki on, di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, i ma berenami na dua. Tangiangnami saluhutna tu berenami na dua. Asa anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta hamuna saluhutna. Di hamu hape raja ni amangborunami saluhutna dohot namborunami. Uli jala las rohanami mamereng hamuna angka amangboru. Ala denggan jala uli do ulaonta di apala tingki on. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua do dohononnami. Balintang ma pagabe tu dalan sigabuan. Asa arimu do gabe na marhulahula boru, ala tongtong do hubereng hami hamu marsipaolooloan. Amang raja ni amangborunami. Asa tio inna aek ni sumur, ganjang inna aek na bondar. Asa ganjang ma umurmuna saluhutna raja ni amangborunami. Saluhutna ma i di angka na pinompar. Songon i ma di berenami na dua. Dison ro do hami sian horong ni hulahula, i ma tulangmuna, tulang na marhahamaranggi. Sihaloho nang songon i dohot na Manalu. Pasahathon angka tangiangnami saluhutna tu tongatonganamuna. Parjolo sahali hupasahat hami ma tu hamu na dua. Selamat menempuh hidup baru ma tu hamu na dua bere. Tuhan memberkati rumah tangga kalian, yang di mana pergumulan pasti ada. Tetapi molo Debata do, Tuhan Debata do na tongtong diandalhon hamu di tongatonga ni pardalanan ni rumah tanggamuna. Saluhutna ma i angka masalah-masalah di rumah tangga, boi do bolusonmuna i di bagasan las ni roha. Nuaeng pe ro hami pasahathon parbue ni holongnami. Tamba ni boras pir naung pasahat hami nangkaning amangboru. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangborunami. Lujulujuna angka pansamotan. Dison hubaen hami do ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu, ulos na bilang. Asa ganjang ma umurmuna, tarlumobi di hamuna berenami na dua. Olat ni on tu joloan ni ari on. Bidang ma angka pansarian, pansamotan, jumpanganmuna olat ni on tu joloan ni ari on di hamuna berenami. Nang songon i ulos sitorop rambu. Tung torop ma angka pinomparmuna. Asa dapot ma songon nidokkon ni situatua dohononnami. Bintang na umiris, ombun na sumorop. Anak pe hamu tung niris, boru pe tung torop. Nuaeng pe, naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, topat di rondang ni bulan. Asa sahat ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan.